Piştî êrîşa DAIŞ bo ser bajarê Kerkûkê, hîna jî rewşa bajêr bi temamî asayî nebûye. Bûyereke din jî rû da, tê de du welatiyên medenî lê ketin. Demjimêr 8:40 xulekê şeva yekşemiyê, otombêleke corê BMW ku pênc endamên yek malbatê tê de bûn, ji aliyê bingeha rizgarî ya asayîşa Partî li Kerkûkê teqe lê hat kirin, du kes hatin kuştin, yek ji wan jineke ducan bû, ew ê din jî zarokekî heşt salî bû. Her di bûyerê de endamekî din yê wê malbatê birîndar bû. Bi gotina kesûkaran ew jina ku di bûyerê de hat kuştin, nexweş bû û xwestine wê bi lez bigihînin nexweşxaneyê, lê asayîşa partî teqe li otombêlê kiriye. خێزانەکەی دووگیانە نەختێ ناساغ بوو بردبووی بۆ مزەمەیت لە تاوە سەریع لێ خوڕی بوو ئاسایشی پارتی هاواریان کردبوو بۆی تۆزێ زیاتر ڕۆشتبوو داش بەزی بوو وتی کاکە من عایلەم پێیە و کوردیشم نەخۆشم پێیە وتیان یەکێکیان وتی دە باشە وتی لەو لاوە بیکەیسی ڕەمی کرد ژنەکەی دووگیانە گیانی لە دەستدا کوڕێ هەشت ساڵمان گیانی لە دەستدا پێنج نەفەر دوانیان کوژاوە بەس بووکەکەم دووگیانە. کەسوکارên kuştiyan jî dibêjin skala li ser Rêveberayetiya Asayîşa Partî tomar dikin ji ber bi gotina wan ew kes bêguneh hatin kuştin. Di hember de jî Rêveberayetiya Asayîşa Partî li Kerkûkê ragihand ew bûyer karekî nexwestî bû. Zêrevanên bingehê gumankirina kesên nav otombêlê çekdarê DAIŞ bin ji ber gelekî xort derbas bû. Li gorî encamên lêkolînan ku li ser bûyerê hatine kirin çi madeyên teqînê tê de nebûn. Ev jî di demekê de ye ku dema bûyerê Rêveberayetiya Asayîşa Partî li Kerkûkê ragihand madeyên teqînê di otombêlê de hebûn. دیارە هەر نەوەستاوە و بەردەوام بووە لە ڕۆشتنی. ئەوانیش ئیتر لە ترسی ئەوەی خۆیان کە نەوەک سەیارەکە مفەخەخ بێ یان ئینتیحاری بێ ناچار بوون کە تەقە لە سەیارەکە بکەن و ئەوەی ڕوویدا ڕوویدا و دوو هاوڵاتی گیانی لەدەستدا لەناو سەیارەکەدا. تیان نەخێر تێنتی تیا نەبووە بەڵام کەیسمان نەگۆڕیوە ئێمە بەس ئەوە نەوتومانە گومان سەگەکە گومانی کە دروست کردووە هەتا سەعاتێک دوان و تیپی تیمی هەڵوەشاندنەوەی تەقەمەنیەکان هاتوون ئەوان بۆیان دەرکەوتووە کە چی تیایە. Piştî wergirtina termê kuştiyan kesûkarên malbatê bo nîşandana narazayiyê termê wan birin ber dem avahiya parêzgeha Kerkûkê û du kes wek nûnerên wan li gel Necmedîn Kerîm parêzgarê Kerkûkê civiyan. Bi gotina kesûkaran di civînê de daxwaz ji parêzgar kirina rastiya bûyerê aşkera bike û tawanbaran jî radestî dadgehê bike.